jah . TV Flora esimene intervjuu ja meil on kaamera ees FC Flora peatreener Marko Leelov, et alles see oli, mil hooaeg Narvas lõpule jõudis ja täna läks nüüd ettevalmistus juba lahti, et kas oli hommikul väike ärevus ka sees, et kui esimesele treeningule vastu läksid? Ei, no mingit ärevust nagu selles suhtes ei olnud, et esimene treen, et pigem ta on niisugune lõbus ja poisid kokku ja kes omavahel siin, kes mida teinud on, räägivad ja aga jah, niisugune väike treening tsükkel hakkas pihta, et poisid olid täna isegi päris üllatavalt okei ja et ei olnud häda midagi. Räägi palun veidi lähemalt, milliste etappidena see ettevalmistus kulgeb, et alates siin tänasest kuni märtsini, mill on see esimene meistriliiga voor? No ütleme, praegu siin detsembris siis proovime ettevalmistada liigeseid lihaseid, pigem niisugune ettevalmistus ja jaanuaris siis hakkab ütleme täismahuga 2 korda päevas treeningut pihta. Ja siis enne hooaja algust teeme veel kiirust peale ja siis peaks hakkama hooaja. Et fänne kindlasti esmajärjekorras huvitab, et kes on lahkunud, kes on uued mehed meeskonnaga koos treenimas. Jah, et meil lõppesid lepingud ära Aleksei Jahimovitsiga ja Nikolai Maasitseviga ja Marti Pukiga, et nendega me ei pikendanud lepinguid. Ja rohkem nagu ei olegi lahkunud. Uued mehed, Raio oli täna treenis kohal. Raio oli kohal jah ja tegi kaasa ja pond vigagi, et ja noh, eks siin on, et vaatame, et siin on paar meenda veel, et Maksim Kusev on Legionist jätis päris hea mulje täna isegi ja siis ma ütlengi, et praegu mängijad käivad testimas ja noh, iga päev on siuksed erinev kooslus, et järgmisest nädalast saame kõik kokku, et siis näeb, mis saab. Ja lõpetuseks, millal meeskonda esimest korda mängimas näha saab? Ma arvan jaanuari teisel nädalal kuskil, et kindlasti omavahel teeme mingid mänge küll siin, aga ütleme mingi tõsisema vastasega, et jaanuari teisel nädalal kuskil. Okei, aitäh, edu!